Rimchaksoa angni gitalgipa video-ona, dakemna an·chingni Gasuapara songona ua an·tangni manderangko grongna gita an·chingni MP gital Pa Saleng A Sangma grongna gita re·baaha, an·ching video-rangko nie ra·angna nangchimbohai. Apsan nikaide an·tangni MP-koba. Indiba MP ong·angmani on·titi kamrang dingtang. Manini dingtangjakde apsane. Mijao chakatmitingba apsane, MLA ong·mitingba apsane, da·oba apsane. Indiba kaman dingtangai. Da·alo MP ong·ani ja·mano anga chanchiachim MLA MDC-ni gita apsan ong·aigenkon inemin. Indiba kamni gunrang namen dingtang. Anga da·siba iako aganbaengachim. Skango MLA MDC ong·mitingode an·chingni Garo Hills-rangni gimin singsanina gita, dakna gita, ka·na gita kamrangko nanga. MLA ong·oba Meghalayani giminsan agana gita man·aia, kamko ka·na gita man·aia. Indiba ia changde MP ong·ani ja·manode an·chingni Meghalayasan ong·aija, an·chingni Garo Hillsan ong·aija, an·chingni North East-san ong·aija, an·chingni Indiasan ong·aija. Indiani a·palchi ong·enggipa obostarangni giminba ma·siratna gita nangjok. Da·alo Bangladesh-o mai obosta ong·enga, uni giminba uina nanga. Manderang chanchinaba donga, maini gimin ia dakgiparangko skie ra·na nanga. Jensalo neighboring country-rang aro je country baksa, a·song baksa Indiara business ka·enga, maikoba dakenga, songgigrikenga, ian dakgipa a·songrang baksa maiba melijani, maiba neng·nikani, maiba kenani donga ong·ode, an·chingni India gimiknan impact donga. So, uni gimin iarangko skie ra·anina aro ian dakgiparangko uina angna da·alko chonko on·ahanina anga dingtangmancha aiao-inmanpilgipa Nokgipa Isolko mitela. Maina iarangko chanchisoa niksoa dongja. Skarang ong·jok. Da·alo ia gimikko na·simangni a·selba anga da·alo ian dakgipa kamrangko ka·na gita cholko man·a. Da·alo anga an·chingni Garo Hills-na mamung confine ong·na gita man·jajok. Nanganirangko neng·nikanirangko uni gimin ua dal·dalgipa MP-rang baksa compete ka·nade, angna skang senior ong·gipa MP-rang baksa compete ka·nade, maiba a·gilsakni gimin angaba aganpana gita nanggen. Uni gimin uamangni niamko anga skie ra·na gita nanggen. Bangladeshni niamrangara mai dakgipachim, maini a·sel dakgipa obosta ong·engachim. Mija mangmang an·ching nika, Bangladesh-o obosta ong·ako. Ia Bangladesh-o obosta ong·ani a·selara an·chingni Garo namgijagipa, mai dakgipa, ong·gijagipa kamrang sokbanaba dongjok. Aro an·chingni border dongenggipa manderangnara mai dakgipa business-rangko nosto ka·ani ong·gen. Ia dakgiparangko chinga nisengsona gita nanga. Haida Bangladeshni manderang knalo jim ma, him, rim, chim re·baemna an·chingni Garo Hills-ko dominate ka·naba donga. Ianaba kena nanga. So, ia gimikni gimin da·alo chinga jegrikna gita ba jegrikna gita nangjok. Uni gimin da·alo ia cholko on·ahanina an·chingni ia Gasuapara area-ni mandekosan ong·aija, Garo Hills gimikni mandeko anga dingtangmancha mitelna gita sika. Skango bilsi 47-na skang maiko dakachim dakjachim an·chingni MP-ni kamkon gunkon uichipja. Punari on·ataia. Dakabamo? Na·song uiama MP-ni kamko? Uiama uija? Uichipjabamo? Skango PA Sangmani somoiode, ian PA Sangma bilbaengjok, aji surang ebaengjok ine guari hap punate watatpaia. Dakabamo? Dongjapja. Uni ja·mano ian bisongni nokdangrara ga·aka. Bisongko na maibana ong·ja. Indimangba, da·alo ia MP-ni gunrangko nikora, da·o gita dake, centre-ni kamrang namen ma·prakta. Centrally sponsored scheme ine agana, centre-ni centrally sponsored program-rang ma·prakta. Ian dakgiparangko maike dakna nangachim, iani niamrangko chingaba skie ra·na gita nangjok. Da·alo anga jasa jagnisa nikkuenga. Ia niam gimikko anga ma·sie ra·na gita angnaba somoi nangkugen. Indiba, anga ia jasa jagnini ong·genchimoba, an·chingni area-ni manderangkon anga mitelpinan somoi man·kuja. Maina mija mangmang elect ka·ani ja·mano, na·simangni angko vote ka·e watatani ja·mano, joljolan chinga parliament-o session ong·na nanga gita dakjok, aro uano chingaba alim lepak ra·pana gita nangjok. Anga uno skie ra·na gita joton ka·a, uie ra·na gita joton ka·a, ia gimikan Nokgipani a·selo na·simangni on·atani a·sel. So uni giminsa, je somoiko cholko man·paengachim, anga je dakemangba an·tangni area-o by-election ong·an baksaba somoiko cha·uemung anga angna ka·sagimin manderangko mitelpilnade nanggengipa anga cholko ra·emungna an·tangni dilgipa abitang Madam Deborah jean da·o an·chingni MPCC president ong·engachim, aro ia an·chingni AICC-ni coordinator ong·engachim Brigadier, aro uan dake dingtang dingtang dake cholko ra·enba dilenggipa Congress-ni leader-rang, uamang baksa da·alo chinga mitelpilna gita gari gimikchi re·ruraaniko dakenga. Gimikkode haida gittimanti manderangkode chinga man·janaba donga, indiba anga dingtangmancha ia Gasuaparani manderangko nikna man·emingna aro grongna man·emingna namen kusi ong·aha. Na·songko mitelna, mijanin sike dongengaming phone-de ka·e sikenga, angnaba basakoba ra·chakna man·a, basakoba ra·chakna man·ja. Basakobade, maina da·ode Garo Hills gimikni manderang phone ka·ani gimin. Skango MLA constituency ge·sani mangmangan 100-sarang bata salo call ka·a. Da·ode constituency 24-ni ka·enga. Da·ode bas 1000 sokenga niatani. Uni gimin, manderangba ka·oksia, knana sika. MP gitalniko ku·rang knae ninaba nibuaniba phone ka·tokaia. Waljatchirangba phone ka·atenga. Wal 12 baji, 1 baji, 2 baji dakarang phone ka·atenga. Mijal mangmangba 8:30 bajirang phone ka·ata walo, da·si pringo. Da·si pringo uno phone ka·ata. Maina phone ka·atenga, maina so, ade maiba emergency ong·akone, chanchata mingora. Ong·de nang ku·rangko knae naha, ka·atin ka·atenga. MP ong·aniko ku·rangko knae nina sikana. Maina, tang monin barita bilsini ja·mansa an·chingba MP-ko gipinni gitade nikahamo. Maina nokdang ge·saniko nikani gimin. Gipin MP-ra mai dakenggen ine chanchia. Anga una aganatenga bina. Anga dapchana minde ine. Mijalba salengan, da·alba salengan, knalba salengan ong·aigen. Indiba kam ka dingtangan. Anyway, anga dingtangmancha, basakoba maiba neng·nikani nangnikani donga ong·ode, anga na·simang baksa discuss ka·gen. Anga da·o gita dake an·chingni ia border area-o land custom-ko ba bajarrangko da·o gita dake, ia border hatrangko kulina gita mijal anga lekka already seman·jok. An·ching cha·uemingna. An·ching da·o gita dake cha·uemingna an·ching ua border-chi smuggle ka·na nangjawa. Maina chini kg-sako cha·uako, cha·ue watataha ong·ode an·chingni manderang ong·ode an·chingni nani gini bag 100-sana bate an·ching gamdopilna nanga gita ka government-na. I mean, case ong·giparangna niateni bilongen duk. Bag-sako chilemna palatna man·o, kusi donga palatna man·o, dipiben. Basakoba man·jokode, nokdang gimikna problem ong·a. So, uni gimin anga gimikko chanchimna, na, an·chingni area-na, ia land custom system-ko, ba da·o gita dake border hatrangko bang·a bang·ja kuliatna man·a ong·ode, an·chingni badingchiwale cha·gipa manderangna nambatgen gita chinga, iako krengenga. Anga an·chingni ia maiba Garo Hills-nasan ong·aija, Khasi Hills area-naba, aro ia MP-rangan gimikan apsan ku·cholsan an·ching maiko dakna nanggenko an·chingni manderangna gita. Maina an·chingni border area-ko, hai ua China-oni a·bachenge, Myanmar, Bangladesh ia gimikko chanimnade an·chingni border 4455 kilometer-rangni border area-o donggipa manderangna babun badingchiwani kamrangko cholko name dake on·kuja. Ingipao chinga gimik ku·mongemina North East Forum MLA, MP-rang da·alo iako krengenga. So uni gimin anga saksan ong·ja iano dakenggipa, baritaba sak chinga MP donga. Uni gimin maiba kai cholko man·pa ong·ode, aia an·chingni border-o dongenggipa badingchiwale cha·gipa mande sakantina namgen. Uni gimin iasan ong·aija. Da·o an·chingni ia Dalu an·chingni Baghmara ramanaba dingtangmancha, anga an·tangba lekkako sejok, an·chingni ia Dalu Baghmara ramanaba, so uni gimin ia Dalu Baghmara ramade bilongen an·chingni dingtangmancha major district road ine agana, dingtangmancha aro iade NH-ni ning·ao ga·akachim. Ia iko repairing ka·na mangba, renovate ka·na mangba, an·chingni government gisik nangja. Inasa anga sudodo jododo dakenga. Mija mamang NHIDCL-ko niatenibo. Ia an·chingni Turaoni, ia Daluna rama tarigipa mamangkon. Ia mande bang·gipako nokko pe·a dakpurari rikimna bill ra·na jotton ka·a. Indiba ia bangbang dakemna nosto ong·gipakon tarichipe galja. Dakabamo? Nikengenba na·song. Ha? Turaoni aloto nikengenbamo? Ha? Ai ua nok donggipako pe·rura dakpurimna alamna pe·chipchipa dakpurimna iniko bill ra·na jotton ka·gen. Bill man·jokode nameba tarijawa. Da·alo, hai ua Kheraparona skang rama namgijakode tan tarichipja. Kheraparani ja·manba tarichipjani daka. So uni gimin, ia bangbang donggipako maina name tarie on·chengjaenga na·songara. Da·alo niatba an·chingni hai ua maibaoni, Dongaloni, Sijuna, ia Rongara constituency-de rama nina man·srangja. Netini dongja, raman. Aro NH taripaba, an·chingni footpath taria gita taria, meter 3-an taria. Iko bini donga. Contractor-an namjama, iko on·atgipan tangka cha·ama, niatenibo. Ong·jade ia contractor-rang maini gimin dake chonchone tarina ka·donggen. Saba dal·gipa tangka cha·ja ong·ode, omongja. So uni gimin ia dakmako nirokna gita na·simangni angko kangkare ka·emingna watatahani gimin, anga namen kusi ong·a, ia gimikko nirokgen, kam ka·gen, an·chingni da·alo ia Garo Hills, Meghalaya, skiani, porani bidingo ja·man chakbatsranggipa ong·a. Uni gimin ia ja·man chakbatgipako ra·dona gita da·alo anga jotton ka·gen. Aro uni ja·mano an·chingni Meghalaya government-san ong·jamaina, ia an·chingni central government-san ong·jamaina. Maini gimin an·chingni ia an·chingna on·gimin education policy-ni aka. Nambatgijagipa scam ine agana. Uni gimin ian dakgiparangko check ka·na gita program-rangniko, tangka poisa cha·enggiparangko, central sponsor scheme-rangko cha·enggiparangko chinga nirokna gita jotton ka·enga. Uni gimin gital namgni salo re·bapilemna anga dingtang dingtang department baksa meeting ka·gen. Uni ja·mano na·simang baksa na·simangni view-koba ra·gen, na·simangba an·tangtangni changa sapako, an·tangtangni ma·sie uiako share ka·pana jotton ka·bo. Una agre anga dingtangmancha ia Gasuapara on·cholo dongenggipa manderangko, ma·gipa pagiparangko, jongadaranko nikna man·emna namen kusi ong·a. Na·simangni ka·sae on·atgipa jakmako anga mamung saloba dimelatna jotton ka·jawa. Anga krenge kakket aro bebeo an·chingni jatna, an·chingni a·songna, an·chingni toromna kam ka·chongmotgen. Mija mangmang buang budu dakemung salengni BJP napangjok. Aina jara rangkabo ian. Saksan BJP napna man·a ine. India gimik sa da·ode, saleng saksan ong·ja, salengde Garo Hills-ni MP-san ong·aija. Angade MP ong·jok non, parliamentarian non. Haiwa, Assamniba, nangni Shillongniba, Mizoramniba, Nagalandniba, Karnatakaniba, Manipurniba, parliamentarian ong·jokode, ia India gimikni ong·jok. Mamung saloba anga saksan decision ra·na man·ja. Jechi napnano. Uni gimin ia mande aisan, gijagipa skia, sanggijagipa manderang buang budu dakenga. Uni gimin ia indakgipa manderangni kattarangko da bebe ra·tokbo. Mija mangmang saksa angna phone ka·e bua. Chingni nang·ni isol bi·chakeba grapna sikaijok ine bua. Amana BJP napangani jara manang. So, nasa, da·alo indakgipa kattarangko da bebe ra·bo. Da·o gita dake ong·gija, an·chingni manderangko jajapna jotton ka·gen, an·chingni kakket aro bebe ong·aniko nosto ka·na jotton ka·gen, an·chingni melianiko, kusi ong·aniko, da·o gita dake golmal ka·giparang namen bang·a, dakmajokgipa namen bang·a. Uni gimin maikoba neng·nikani nangnikani dongangode, ba maikoba ma·sie sesani dongangode, angna SMS ka·ataibo, WhatsApp ka·ataibo. Anga da·si agana gita sakantini angna phone ka·ako ra·chakna man·ja, indiba anga bang·baten scroll ka·emina nipilna jotton ka·a, sanaba call ka·pilna man·a, sanaba call ka·ode, ba sanibade switch off ong·aijok, sanabade not reachable ong·aijok, gimikanide call ka·pilsokjaia. Da·si agana gita sak 1000rang miss call-rang sokenga. Bao man·gen ai, ka·pilsoknaba noba. Na·songba basakode kan ka·piljagen. Dingtangtangni phone-ko ra·chakpiljagen, mitamni moba. Anyway, anga dingtangmancha mitela, na·simang sakantina, Nokgipa Isol patichina, pilakkon mitela. Ong·adarang, ia somoio tom·baaha, uni gimin ia somoio tom·bagipa sakantikoba anga tanggipa Gitel Jisu Kristoni bimungo mitelbea. Uni gimin an·chingni janggi tangao, indakgipa an·chingni dilgiparang baksa ku·mong nangrime, nanganirangko agangrike, an·ching kamrangko ka·angna, ia.